Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Teguh Waluyo, mahasiswa PPG dalam jabatan kategori 2 Universitas 11 Maret tahun 2022. Dengan nomor induk mahasiswa X90220819979 dan nomor peserta UKG 2018 00357667. Pada hari ini Rabu 14 Desember 2022, saya telah melaksanakan pengambilan video UKIN di SMK YPT 1 Purbalingga, mapel bahasa Inggris. Saya mengambil kelas 10 Teknik Elektronika Industri dengan materi Asking for and Giving Opinion. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, my students. How are you today? Okay, I am fine too, thank you. Okay, before we start our learning today, please, Mas Nabil, lead your friends to pray together. Please, Mas Nabil. This is my friend. Let's pray together. Finish. Okay, thank you, Mas Nabil. Let me check your attendance first. Yeah, if you being called, ya jika kamu dipanggil, jawabnya present, ya masih ingat ya. Oke. First is Sania, Mas Nabil. Oke. Yulanda, Rehan, Erna, M Bayu, Fieri, Pascal, Dava, Alice. Okay, thank you. Before we continue our learning today, let we check your understanding about our learning last week. Do you still remember what we learned last week? About giving opinion. About giving opinion. Okay, opinion, ya. Did you know the purpose of giving opinion? The purpose of giving opinion is to express our thought or our idea, kan gitu ya. Jadi kita tujuannya belajar opinion kan in order to give our idea. Can you give me example how to give an opinion, Mas Pascal? For me, Uh-huh. this class is so messy. For me, this class is. To me, the class is so messy. Okay, that's a good opinion, but you haven't yet used the expression of giving opinion. Can you give me example of expression giving opinion? Giving opinion. In my opinion. Yeah, okay. And then, if you are going to ask for an opinion, bisa nggak kalau mau menanyakan opini? For example, gimana caranya? What's your opinion about? Okay, another example, please. What do you think? What is your view on? Okay. Nah, itu ya salah satunya lagi ya. Last week you all already can pronounce the expression correctly. Apakah hari ini masih bisa? Ya, minggu lalu kalian itu udah bisa ya. Nah, udah bisa mengucapkannya dengan benar. Apakah minggu ini apakah hari ini masih bisa? Ya, for example, Rehan. Ya, Rehan. Can you say this
expression. Nah, ini coba kamu ngomongnya gimana? Wah, gimana? Would you give me your opinion on? Oke, good. Oke, satu lagi ya. Alice. Oke, Mbak Alice, can you pronounce it? Yang ini, can you pronounce it? What do you think about? Okay, good. Yolanda, can you pronounce it? Nah ini, wah. Do you have an ide? Oke, ya. Ada yang bisa memberikan masukan, Fieri? Can you pronounce it? Do you have any idea? Yeah, that's good pronunciation. Do you have any idea? Ya, bukan do you have an ide, ya, tapi do you have any idea? Please repeat after me, ya, together ya. What's your reaction to that? Okay, good. Nah, ada lagi yang nggak bisa pengucapannya, Dava? The expression that make you still confused. Ya, yang masih membuat kamu bingung yang mana? Please give me. Nah, kamu tahunya gimana itu bacanya? Thought, oke, ya, udah bener sih, ya. Nah, please give me your thought on. Ya, karena ini di sini ini bukan T ya, tapi thought ya. Oke, jadi please give me your thought on. Ya, oke, ini ya have same meaning with idea ya. Nah, ini pemikiran, ini juga pemikiran ya. Artinya pemikiran. Oke? Ya, jadi please give me your thought on ya. Jadi tolong berikan pemikiranmu pada ya, titik-titiknya diisi dengan apa topiknya kayak gitu. Oke, udah tidak ada yang bingung lagi dari expression ini? Oke, good. This is the expression of asking one's opinion, and then how to give an opinion. Ya, minggu lalu kan udah nih, how to give an opinion. Nah, all of this expression is used to give opinion. Ya, don't worry about the meaning. Ya, nggak usah khawatir dengan artinya. Ya, the point is this expression to give your opinion. Jadi nggak usah khawatir dengan artinya. Intinya di sini semuanya digunakan untuk memberikan opini. Mas Nabil, can you pronounce it? Can you pronounce it? Nah ini. I make a comment on that. Oke, good. Udah bagus ya. Ternyata masih bagus pronunciation-nya. Coba lagi si Sania. Nah, Sania. Coba for example ini. From my point of view, ya. From my point of view. Jadi ya, langsung ya. Jadi tidak from my point of view, ya. Don't not like that, tapi from my point of ya, jadi langsung ya, jadi langsung ya, my point of view, ya, jadi my point of view kayak gitu. Oke, can you repeat after me ya, together, from my point of view, coba.
Oke, from my point of view ya gitu ya. Jadi nanti jangan dipisah-pisah ya. Jadi langsung my point of view. Nah, gitu. Oke. Dava. Oke. Dava, can you pronounce it? Yang ini. Hai? Consider. Oke, apa lagi ya? Pascal, can you help Mas Dava? Coba, kamu bisa bantu Mas Dava nggak ini? Ini gimana cara ngomongnya? Ya, can you try it? Personally consider, oke. Berarti butuh dikasih contoh lagi. Ya, let me give you an example. I personally, ya, jadi bukan person tapi person. Personally consider, ya. I personally consider. Ya, coba Bayu. I personally consider. Consider ya, jadi bukan consider ya, bukan consider, tapi consider. Ya, coba diulangi lagi. I personally consider. Oke, nice. Oke. Erna. Oke, personally tadi udah ya. Nah, ini coba. In my Erna. Ya, Erna. Oke, nice. In my personal opinion. Oke, nah, from this expression, which expression that still make you confused? Yang masih membuat kamu bingung how to pronounce it? Coba, yang mana? Yang mana coba? Not everyone will agree with me. What? Nah, udah? Ya? Gak ada masalah kayaknya tadi. Coba sih. Nah, ini. Oke. My own view of the matter is. My own view of the matter is. Oke, coba Fieri ulangi. My own view of the matter is. Oke, ya, ya. Oke, my own view of the matter is. Oke, nice ya. Nah, all of this, ya. The meaning is, in my opinion. Jadi semuanya ini artinya, ya, pendapat saya adalah kayak gitu. Intinya seperti itu, ya. So don't worry about the sentence, ya. Jadi nggak usah khawatir tentang ini kalimatnya beda-beda. Intinya semuanya artinya adalah ingin memberikan opini, kayak gitu, ya. Nggak usah khawatir. Nah, this is the expression of an agreement. Ya, oke. Agreement berarti ya, if you have same idea with other people. Jika kamu punya pendapat yang sama dengan orang lain, ya, so you use an expression of agreement. Jadi kalau kalian punya pendapat yang sama dengan orang lain, gunakan expression atau ungkapan persetujuan ini. Ya, this is absolutely right. Ya, absolutely right. Coba siapa ya? Rehan. This is absolutely right. Coba diulangi. Oke, this is absolutely right. Oke, nice. Ya, oke, betul. Artinya seperti itu, ya. Ini betul kayak gitu. Ya, terus coba lagi enggak. Sania lagi, coba Sania. Ya.
Sania. Ya, ini. I agree. I never thought of that. Ya, ini kan masih sama nih ya. Nah, ini ya, thought. Ya, thought. Ini juga kan kayak gini ya. Think, thought kan kayak gitu. Ya, jadi I agree. I never thought of that. Ya, oke. Ada yang masih bingung di sini? Hah? Neither do I. Ya, begitupun juga dengan saya, kayak gitu. Ya, neither do I. Ada lagi? I couldn't agree more. Oke, ya. I couldn't agree more. Nah, ini kan singkatan dari could not, ya. Jadi disingkat itu couldn't, ya, kayak gini kan. Nah, I couldn't agree more. Nah, maksudnya di sini apa? Ya, nah, bukankah di situ ada kata-kata not, ya kan? Kalau not kan itu kan lebih identik dengan ketidaksetujuan, ya. Nah, kenapa di sini dimasukkan ke persetujuan? Ya, nah jadi kalau diartikan keseluruhannya, I couldn't agree more, saya tidak bisa lebih setuju lagi. Saya tidak bisa lebih setuju lagi. Ya, jadi apa? Artinya sama saja dengan setuju sekali kan gitu. Tidak bisa lebih setuju lagi kan berarti udah mentok setuju banget kan gitu ya. Oke, jadi seperti itu. I couldn't agree more. Oke, nice. Gitu ya. Nah, terus this is expression of disagreement. Oke, I'm sorry I don't agree with you. Nah, itu seperti itu ya. Oke. Maybe I want to hear your pronunciation about yang ini coba. Yang ini coba. Can you pronounce it? Ada yang bisa? Justified. Justified. It is not justified to say so. Ya. Oke, jadi artinya tidak demikian ya, tidak demikian kayak gitu. Oke, nah ke next ya. Nah, this is the structure ya. Oke, kemarin udah dipelajari ya. Strukturnya ya, opening, content, and closing. In the opening, you have to write greeting and put the topic ya. Jadi di greeting itu ada salam dan topik yang dibicarakan ya. If you want to discuss about class meeting, berarti topiknya class meeting. Ya, disampaikan di opening gitu ya. In the content ya, the content you have to write about the expression asking opinion, giving opinion, agreement, disagreement ya. And in the closing you have to write the solution and closing. Closing itu maksudnya salam penutupnya. Nah, itu ya. Oke. After that, ya, you will make a conversation. Ya, after that, you will make a conversation in group. Before that, I will give you an example. Ya, but ya kita diskusi bareng-bareng. Ya, example-nya diskusi bareng-bareng. Okay, for example, we are going to talk about YouTube. Ya, jadi kita akan diskusi tentang YouTube nih. Ya, kira-kira kalau kita masukkan ke tema asking and giving opinion, itu nanti jadinya seperti apa? For example, ya. For example, nah, yang perlu diperhatikan, pokoknya hal pertama yang harus kalian tulis adalah opening. Ya, di awal itu harus ada opening, gitu. Nah, opening itu isinya ada greeting dan ada topik. Nah, coba ini dulu ya.
For example, ya, for example about YouTube, see A, ya, this is conversation between A and B, ya, maksudnya antara si A dan si B gitu maksudnya, ya, namanya belum jelas, si A dan si B. For example, ya, yang pertama tadi apa? Greeting ya, greeting contohnya apa? Hello guys, ya, jadi nggak usah terpaku dengan good morning, assalamualaikum, nggak usah seperti itu ya, ya, hello juga udah termasuk greeting. Oke, hello, ya, hello. Nah, misalnya jawabannya nanti hi, gitu. Ya, terus ya lagi, ya, terus kita kaitkan dengan YouTube, ya, kan harus ada topiknya di bagian opening. Ya, misal si A bertanya, what are you doing here? Ya, apa yang kamu lakukan di sini? Nah, si B, for example, I am watching YouTube. Nah, ini openingnya udah cukup sampai sini, ya. Jadi udah ada greeting dan udah ada topiknya. Topiknya tentang YouTube. Ya, terus masuk ke topik, ya, ke konten, ya, ke konten. Terus, for example, si A, ya, why do you like to watch YouTube? Ya, kenapa sih kamu suka nonton YouTube? Ya, terus misalkan si B menjawab, I think YouTube is so entertaining. Nah, for example seperti itu. Saya pikir YouTube itu sangat menghibur. Ya, nah contohnya kayak gitu. Nah, di sini kan udah ada nih, ya, menanyakan kenapa kamu suka, kan berarti menanyakan pendapat. Nah, di sini menjawab, memberikan pendapat. I think YouTube is so entertaining. Ya, nah itu udah ada asking opinion and giving opinion. Sekarang agreement dan disagreement-nya harus dimasukkan. Ya, terus si A lagi, ya, bertanya, oke, ya, YouTube is entertaining, ya, entertaining. Ya, oke, YouTube itu menghibur, but ya, I think YouTube is consuming, ya, consuming a lot of internet data misalkan, ya. Oke lah, YouTube itu menghibur, tapi saya pikir YouTube itu terlalu banyak menghabiskan kuota, ya, kayak gitu. Nah, terus misalkan si B jawab lagi, ya, I disagree with you, ya, we can use misalkan Wi-Fi at school misalkan, school to watch YouTube misalkan kayak gitu. Ya, nah kan udah memberikan pernyataan bahwa YouTube itu terlalu memakan banyak internet, ya. Nah, si B tidak setuju dengan itu, ya, karena kita bisa menggunakan Wi-Fi di sekolah, for example seperti itu. Nah, kita langsung ke solution and closing. Oke, ya, si A. Oke, nah solutionnya mungkin si A itu setuju dengan si B. Oke, ya, berarti kita YouTubean hanya kalau lagi ada Wi-Fi, for example. Oke, I agree. Oke, ya, we watch YouTube only if there isn't a Wi-Fi. Ya, oke, kita nonton YouTube ketika hanya ada Wi-Fi saja. Oke, terus closingnya misalkan si B,
Ya. Oke. That's good point. Thank you. Misalkan kayak gitu. Ya, si A, you are welcome. Soalnya kayak gitu. Ya. Nah, ini udah ya, cukup ya. Jadi udah ada opening, content, and closing-nya. Contohnya seperti ini. Ya, for example. Oke? Ya. Any questions so far? Ada pertanyaan? No. Oke, kalau nggak ada pertanyaan berarti now you please make group of 4. Ya, please make group of 4. Buatlah kelompok, satu kelompoknya 4 ya. Nah, jadi nanti kalau ada yang masih yang berdua, ya nggak apa-apa berdua, berarti percakapannya nanti berdua saja. Ya, nah, please make group of 4 ya. I will decide your group. Ya, saya akan menentukan kelompoknya ya. Saya akan menentukan kelompoknya. Oke. The first group is Pascal, Fieri, Raihan, and Dava ya. Oke. The second group is Erna, Alice, Nabil, and Bayu. And the last group is Yolanda and Sania. Ya, gitu ya. Nah, itu kelompoknya. And then I will show you the topic of the dialogue. Ya, jadi kamu membuat topik dialog berdasarkan topik yang ada di sini. Ya, topik yang ada di sini. Oke. The first group, what topic did you choose? Topik mana yang kamu pilih? Instagram. The online learning. Oke. The third group, joining OSIS. Oke. Ya. Oke. And then please make the dialogue. Ya. The dialogue you have 10 minutes lah ya, 10 minutes saja cukup. Ya, nggak usah 30 menit, 10 minutes to make a dialogue. And after that, ya, you will practice on front of the class. While you are practicing your dialogue, ya, ketika kalian praktek dialog, apa yang dinilai? Ya, what will be scored by me? Ya, jadi apa saja yang dinilai nanti? Yaitu pengucapan atau pronunciation-nya, tata bahasanya, ya, terus kosakata, vocabulary-nya, kelancarannya, ya, fluensinya dan pemahamannya. Nah, ini, ya. Nah, but ya not only me, ya. Jadi tidak hanya saya yang menilai, ya. Nah, nanti ketika, for example, the first group practicing the dialogue, the other group is giving score. Coba. Yo. Coba. Yo, di situ. Or you can write down in the back of this paper. Bisa ditulis di belakang sini nggak apa-apa. Ya, coba. Ya, coba ditulis. Coba ditulis, silakan ditulis. Ditulis, silakan ditulis. Semuanya, Pak? Iya. Ayo, Pak. Ayo. Ya, sip gitu. Oke. Nah. Yo. Ini tulis satu apa gitu. Hai. Hai guys, terima kasih guys.
Do you join OSIS? Nice. Please, first group, can you practice your dialogue? Ya, oke, yo, coba. Ya, ayo. Nah, ya, jadi nanti sambil praktek, nanti sambil menilai ya. Saya kasih contoh cara menilainya. Oke, nah, nanti gantian kalian yang menilai. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, we are going to practice ini gitu. Today we are going to practice Conversation. conversation. Please listen to. Hi guys, look at my Instagram follower. Hi, what's wrong, Pascal? You are so noisy. I have 1,000 followers. It's cool, right? It's just so. By the way, what will you do with your followers? Nothing special. I can share my photos with my followers. And since wasting the internet data, what is your opinion on it? I think that is not big problem for me because I have a lot of internet data. I agree with Java. It's also wasting your time. Yeah, in my opinion, there is no productive thing on Instagram. I disagree with you. We can also use Instagram to promote our product. I agree. I never thought about that. How about you guys? I think that good video. I think we'll learn Instagram. Yo. Ya, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Give applause to first group. Give applause. Oke, thank you first group. Nah, ya, that is the example of your friend in practicing the dialogue. Yep. Okay, but you have to make improvement on the pronunciation. Jadi kalian masih tetap butuh apa namanya ya, peningkatan di bagian pengucapannya ya. For example, ya Mas Dava tadi ya good ide ya, bukan idea ya. For example seperti itu. Nah, dan most of you still read the text. Jadi sebagian apa malah hampir semuanya masih baca teks ya, masih banyak yang baca teks. Nah, oke, nanti ya dicoba lagi ya tanpa teks gitu ya. Nah, saya akan mencoba untuk memberikan penilaiannya. I will try to give the score ya. For example, Pascal ya, Pascal. Nah, ini kan tadi skornya ada cukup, kurang, cukup, dan baik ya. Nah, Pascal, based on your opinion, how is the pronunciation? How is Pascal pronunciation? Baik, oke, good. Ya, ya baik ya. Oke. Nah,
very. Kurang Pak. Enggak, yang the other groups ya. Coba tadi very. Baik Pak, baik Pak. Cukup ya, cukup. Benar Pak Guru. Rehan baik. Davanya cukup tadi ya, karena ada beberapa yang kurang tepat. Tata bahasa saya rasa baik semuanya tadi udah baik, udah ada subjek, verb dan lainnya. Di vocabulary, ya vocabulary itu dinilai dari apanya? Dari kosakata yang digunakan ya. Kosakata yang digunakan itu seperti apa? Bervariasi apa enggak? Ya, saya pikir tadi udah bervariasi. Ya, udah ada I think, ya I disagree, I agree kan gitu, udah bagus. Ya, nah kalau kelancarannya ya fluency, ya I think you have to make good improvement. Jadi kamu harus membuat improvement yang baik lagi. Ya, jadi di sini masih cukup, ya cukup saja. Ya Kak, because almost of you ya masih baca tadi ya. Pemahamannya ya kalau Pak Guru sih ya. Nah, kalau Pak Guru sih paham tadi apa yang diomongkan mereka. Ya, the other groups, how is the other group? Ya tadi do you understand what the first group say? No, kalau belum paham ya berarti cukup saja. Nah, contohnya kayak gini ya menilainya ya. Nah, ya, contohnya kayak gini. Ya berarti ada beberapa yang harus ditingkatkan ya dari fluensinya. Ya, pemahamannya mungkin karena tadi apa? Ya, you kurang kurang keras ngomongnya ya, mungkin karena kurang keras jadi yang lain juga kurang paham kan gitu. Ya, oke. Jadi nanti perlu ditingkatkan lagi. Nah, for example, cara menilainya seperti ini ya. Nah, the other group, ya for the other group, ya karena because there is no time, ya jadi karena tidak ada waktu lagi, ya. For the other group, please make a video. Ya, jadi tadi yang conversation tadi, please make the video. Jadi buat videonya, ya. And then upload it on the YouTube. Ya, upload di YouTube. After that, the link of your YouTube, please share on the class. Ya, share on the WhatsApp group class. Gitu. Ya, jadi nanti di share di grup kelas biar yang lain nanti bisa menilai seperti ini ya. Nah, nanti kalau yang the other groups have already uploaded the video on YouTube. Ya, the first group please make a scoring. Ya, seperti ini. Okay, I think enough for today. Any question? Any question? Oh, okay. So today what we have learned? What we have learned today? Pronunciation. Okay, how to pronounce the expression, and then what we learn again, apa yang dipelajari lagi tadi? How to create dialogue, ya kan? Bagaimana tadi membuat dialognya? Nah, harus ada opening, content, and closing, and then you have practice on the front of the class. Okay, nice. Okay, if you have no question, I think enough. Thank you for your attention. Thank you for your enthusiastic, and wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.